chroeso nôl. I ti Gareth yn y gegin, oedd y picnic, ni wedi cael y cwrs cyntaf a'r ail gwrs i ni nawr yn barod am bach o bwdin. A mae rhaid o pwding, lys e? O, swir. Reit, so yna beth ni'n mynd i baratoi nawr yw pwdin picnic pink Prynhawn Da. Of course. A i gyd fynd gyda'r thema pink, mae eisiau pop pink. O, hyfryd. So wedi flasu gyda blodyn yr ysgawen a hefyd chydig bach o cordial rhywbob, achos mae'n debyg mae pink yw lliw haf 2018. Mae'n steil, mae'n ffasiwn, so iechyd da. O, diolch o galon, Gareth. Hyfryd. Tra bod chi'n paratoi neu mwynhau'r pop pink yna, fe gallwn ni i farhau gyda'r pwdin. Reit, so'r cam cyntaf yw, so arwr y pwdin yma yw un pecyn o jeli, 135 gram. So mae eisiau un pecyn yna ni. So just wedyn i ddarnio, so roi mewn basyn, a mae eisiau 200 gram o ddŵr wedi berwi. So 200 gram neu 200 ml, so mae dŵr wedi dod i berw. A rhywun ar ei benne, so does dim byd yn anodd am yr ysatid yn hyn. A just jeli cyffredin, ie? Ie, un blas mefus. Neu gwmnt o jeli ragor, yna? Na. So mae'n debyg bod jeli'n dod mewn i ffasiwn, dod mewn i steil. So, na ni, so just bod e'n dechrau toddi. So wedyn, ar ôl rhyw 5 munud, bod e'n debyg iawn i hwnna. Iawn, rwydd. Rwydd, ie. Dim ffwrdd. Reit, wedyn, y cam nesaf yw ychwanegu 100 ml o ddŵr o'r. Iawn. A ddech chi'n gadw hwnna bod ni'n oeri, bod e jyst ddim yn ôl i dymu'r ystafell cyn bod ni'n barhau gyda'r cam nesaf. Right. So mae'n ddychmygu na bod hwnna wedi oeri ar hanner awr ddiweddarach a ni'n barod ar gyfer y trydydd cam o fewn rysat. So yn jwg, mae da fi 200 ml o hufen wedi chwyrlio, nes bod e tipyn mwy trwchus, a i hwn dwi'n mynd i flasu fe gyda tu ar y llon llwy de o'r un flas vanilla. So mae da fi'n pyr, so dwi'n eisiau gormod, achos mae hwnna'n gryf iawn. So mae hwnna'n jyst yn rhoi blas cefndir i'r pwdin yma. A fel chi'n gweld, mae hwnna'n neud y gymysgu chydig bach mwy llac, fel bod chydig bach mwy haws ar gyfer i gyfuno. Reit, so'r cam nesaf wedyn yw ychwanegu yr jeli i'r hufen. So pwyll piau nawr, so hanner bach ar y tro falle. Jyst bod ni'n creu effaith marmor, a bod ni'n just yn gwared y pink wedyn yn dod fwy amlwg yn bendant. Ie, so mae'n dyn blas ar lliw. So just i chwyrlio, a dim y bwysau chwisg yna. Y jeli fyna wedi oeri dy ti wedyn, cyn roi yn amlwg yn y hufen. Achos mae'n y berig i'r hufen i gawsu a gwahanu, so chwisg ti eisiau. Na ni, so bod ni'n cael y manion i gyd o wylod yr basyn. So mae hwn to yn bicnic, yn bwdyn, lle chi baratoi ymlaen llaw, achos ydyn ni'n mwyn bod falle prif bydd yr hael yn dod allan. So lle chi baratoi hwn tua rhyw 2 neu 3 diwrnod ymlaen llaw, yn syml iawn i gadw yn yr oergell. A cofiwch, os ych chi eisiau ryseit, cysylltwch â ni, fel ych chi'n neud bob dydd Llun a Dydd Gwener am eich ryseit. Reit, so maen nhw'n cael ei weini wedyn a'i cludo yn potio bach unigol, 2-7 gram, achos ni eisiau'r pwdi mae'n fod yn edrych yn un peth pam dyn ni'n rhoi yn y fasged a pam dyn ni yn ei weini wedyn. Ie, mae eisiau nhw deithio yn dda. Reit, so fydde digon dyn ni wedyn i baratoi 6 pot. Na ni, so fydde chi'n ymlaen wedyn i barhau i llenwi, a fydde hi'n ymwneud i'r oergell dros nos yn ddelfrydol, ond yn bendant am ryw 4 awr. A wedyn mae dyn ni rhai o dan y llwyfan sydd wedi bod yn yr oergell a maen nhw wedi setio. Ydy rhain dros nos sydd wedi setio dy ti? Ie, na ti, ie. Iawn, so dros nos, a fydde chi jyst yn ei cludo nhw wedyn gyda clawr ar y top neu darn o clinglen. Nawr te, wedyn mae eisiau piwri mefus. So mae yna fi 400 gram o mefus, a maen nhw jyst yn mynd i gael ei falu yn y prosesu bwyd yma yn gyflym iawn, achos mae hwn yn mynd i greu fath o saws neu pwll eisiau ar wyneb yr pwding. So to jyst rhoi chydig bach o'r saws yma ar wyneb yr pwding. So jyst i llenwi'n ofalus, mae ydych chi blas y ffres yr ffrwythau sydd yn gyfuniad arbennig o dda gyda blas melys cyfoethog. Wps, y mws. So rhoi clawr ar y top, a mae hynna'n barod ar gyfer y daith. Gwych. So ni'n addurno wedyn gyda sgweren o mefus. A chyfo beth, hwnna ddim yn ddigon, mae eisiau rhywbeth i weini gyda'r pwdin yma. A na beth eisiau yw merang. So mae fi 4 wy wedi cael ei chwyrlio gyda siwgr caster, a dwi'n mynd i flasu hwn gyda powdwr mefus. O, powdwr mefus? Ie, so chi'n dibynnu hwn yn dda iawn yn yr chwarchnad, wedi baratoi'r eich gyfer chi'n barod. So bendant, mae'n dod ar lliw pink yn ni, a hefyd mae jyst yn dod y blas mefus i'r merang. So just i gyfuno, so mae'r merang wedi cael ei chwyrlio, nes bod yna tipyn mwy cadarn bod ni'n creu'r pigau yna.
Reit, wedyn am mwyn creu'r stribedi, mae dy fi piping bag plastig a gyda lliw bwyd coch. Na gych chi'n neud yw wneud stribedi wedyn o'r lliw bwyd o amgylch y pecyn i gyd. Dyma'r gwaith celf. Dyma'r crefft. A fe bach mwy amser i chi adre, wrth gwrs. Wedyn, ydych chi'n mynd i lenwi y pecyn gyda'r merang mefus. A fan hyn, mae fi hambwrd wedi cael ei uro gyda darn o bapur gwrsain. A wedi gweld y stribedi wedyn yn y pecyn. Nawr te, wedyn mae sisiwrn, neu dwi'n mynd i ddefnyddio cilleth falle, jyst i wneud twll. O tra bod ti'n paipo fyna te, Gareth, ewn ni ati atgoffa chi'n arte am gynnwys heno am 7 o'r gloch. Mi fydd Owain Gwynedd yn San Francisco wrth i Gymru paratoi i chwarae i gêm agoriadol ym Mhencampwriaeth 7 bob ochr rygbi'r byd. Ie, a mi fydd Elin Fflir yn darlledu yn fyw o Sesifor Dolgella, a mi fydd y criw yn cwrdd â chi'r gwylwyr sydd ar fi'n rhedeg ras yr Wyddfa. Hen am 7 gyda Llenos ar Rhodri. Ie, ymunwch yn nhw. Felly rhyw funud fach da ti fynd ate. So chi'n gallu gweld y stribedi wedyn o amgylch yr pigau yma. A mae hyn yn mynd i ffwrn wedyn am ryw awr o amser ar wres isel iawn. A os mae dy fi rhai sydd wedi bod yn y ffwrn a wedi bod yn oeri dros nos. A fel chi'n gweld, mae'r lliw tipyn... O, dechrau lliw na. O, arbennig. Mae nhw'n barod ar gyfer y pwdyn. Reit, so fydden ni pecynu nhw wedyn mewn pot jam falle. A ydych chi'n barod am flas? Wrth gwrs, bod ni mae bobl oed da ni. Os plat chi? Ie. Sy'n plat da ni. Gael y pigau wedyn ar y top fyna. Gwych, dy'r ein draw te. Cwli mefus a'r mws mefus So ti Elin, a un o'r rhaid. So to, allwch chi baratoi'r marang ma tua wythnos ymlaen llaw a'i cadw nhw mewn bocs neu tin caeedig, bod yn barod ar gyfer y pryd. Y marangs yn fendigedig. So mae'n chi just blas... O'r mefus. Hyfryd. O, diolch yn Gareth. Yn y marang. Arbennig, ie.